mängus sees. Avasta Betsafe. Tere kõigile! On esmaspäev, kell on saanud värskelt 4 ning Betsafe studios taas rääkida aeg jalgpallist. Kohad on sisse võtnud direktorid. Tere, Toomas Vara! Tere! Tere, Tarmo Kink! Tervist! Tere, Gert Kams! Tervist! Ja studios on koha sisse võtnud ka mees, keda me oleme siia ikkagi palunud juba aastaid, kes ei ole tulnud, aga nüüd tuli. Robert Rooba pinginaaber, tervist, Joel Linder, mitte. Tervist, tervist. Esimene, kule, ootab, ma küsin kohe ära. Kes, ma tahan nagu tehnilise. Kes kelle pinginaabriks kutsus? No, hea küsimus. Robertiga tegelt meil juba noores saatis, ütleme, omavaheline spordivõistlus käis juba esimest klassist pihta, et kumb on kõvem spordimees ja ma arvan, sealt meil see ühine sõprus ka alguse sai. Nii et ma isegi täpselt ei mäleta. Aga esimesest klassist, et pandi nagu ühte pinki istuma. No eks seal jah, mingi hetk sa pidi õpetaja moodi olema, mingi hetk said hakata valima, et siis ikkagi spordimehed leidsid üksteist ja ajasid ühist asja. Oota, kas see vaidlus on nagu lahenduse saanud või? Kuidas sul endale tundub? Ma tahtsin enne veel, kui lähme jalgpalli jutud juurde, ma tean, et see kurvastab Gert Kamsi, aga ma lihtsalt tahtsin talle ise välja öelda selle, mida ta muidu kuuleb pärast linna pealt. Ehk et Kams, kas sa oled adunud, et see sissejuhatav klipp, eks ju? Kus on väga vahvalt tehtud ja et sind lõigatakse ju sealt varsti välja sellest klipist. Ja, põhjus ei ole mitte see, et sa peaksid töö kaotama, mida seal on palju proosalisemad põhjused, et vaata, sind on mingil põhjusel filmitud keset lumis sellist, eks ju, tühermaad, kingakarp käes, aga noh, tegelikult me ei taha, meil on niigi traagikat Eesti jalgpallis nii palju, et me ei taha sellist nagu masendavat lumist jalgpalli. No aga siis lõigatakse see lumine ralli ka välja või ei lõigata? Ei, seda ei saa, see on nii kallis vaata. See on nii kallis, jah. Ei, aga ma vaatan igakord seda selle pilguga, mõtlen, mida lähemale suvi tuleb, pane tähele, see on üks päev ära tehtud. Võibolla nad proovid seda teha nii, et Kams ei märkagi. Jah, aga kes märkas Inter mitte seljas olevat särki, siis see näitab, kui suur süda meil on. Et kõik võivad tulla siia saatest ja me ei keela kedagi. Ja. No nii, täna siis jalgpallist räägime ka ja me räägime loomulikult palju koondisest. Eesti jalgpalli koondis jätkuvalt on kuidagi seis lahtine Küprosega. Mõne jaoks tundub juba, mõni mõtleb, et seis on juba nii-öelda lukus, et häid asju ei juhtugi. Ja räägime kindlasti ka siis muudest koondistest, näiteks Itaalial ongi juba lukus seis ja nii edasi. Oli meil olukus nädalal koondiste poole pealt, tuleb tunnistada. No ei saa kurta, jah. Ei saa kurta, ma arvan, et itaalased väga õnnelikud ei ole muidugi praegu. Eelmine esmaspäev, kui me siit laiali läksime, ma ütlesin lause, et no me ikka nagu Küprosega ikkagi nagu ei tohiks ennast enam võrrelda. Et paneme pakki. Või? Ja ma kuidagi niimoodi loputame. Nagu päris ja. Nagu jõulist. Ja ma selle kõik panin selle pealt, et mulle see Häberli koondis oma mängupildilt ja kõigelt nii sümpatiseeris. Ja ma tõesti ei osanud arvata, et me kuidagi kukume nagu kõmdit tagasi sinna, kus me mingi vett tagasi nagu olime. Aga see Küprose mäng mulle kuidagi jättis sellise mulje, et mis nüüd siis juhtunud on? Kas teile jätnud? Mis no, nüüd siis juhtunud ilmselt, on? Ilmselt kõik mäletavad. Mina olen siin laua taga olnud kõige skeptilisem kogu aeg, eks ju. Ja no see on alati, ka väljapoleeter küsisin kingikest iga kord, kui me kohtusime, et kuule, kas see Küpros ikka on nii nõrk, nagu meile nagu üritatakse ehitada seda. Ja noh, nüüd me oleme mingisuguse vastuse saanud, et selle mänguga seoses mul on nagu mängu väliseid teemasid, mida ma võibolla tahan ka teiga arutada. Ehk et mängu pildiliselt see, et kas või mida seal nagu täpselt me nägime või mida me ei näin, mida me oleks tahtunud näha, see on siin ekspertidele küsimus. Absoluutselt. Padunist on ausalt, kuna Kalev oli pannud mulle samal õhtul, eks ju enda kõrvale kommenteerimistooli ka, siis ma nagu ütlem nii, et katkendlikult nägin seda Eesti koondise mängu. Huvitav, et Kalev oli mind ka pannud, aga ma vaatasin mängu. Vaata, sinu võimekus nagu valmistuda samal ajal nagu järgmiseks enne, mänguks juba on. Enne saab ka valmistuda. Okei, okay. Jätame selle juttu kõrval, aga fakt on ikka iseas see, et kuidagi kadund oli selline hurraa meie koondises. Ei olnud, me olime esimene poolek minu jaoks, me olime nii nagu palliga mängus nagu nii ettevaatlikud või nii sirgjoonelised, me tahtsime nagu liiga lihtsate käikudega Küprost murda. Loomulikult siin tuleb Küprost kiita ka, et tegelikult nad panid kõik meie käigud kinni. Kõik pallid, mis ründajatele läksid, ega seal ju tegelikult neil toetust ei olnud, sageli Kostja vajus alla, hakkas ka mängu ehitama, kui me suutsime pallid üles mängida, aga tegelikult seal ütleme keskväljalt seal nagu me järgi sinna nagu justkui ründajatele ei jõudnud ja ega me minu arust ka nagu vinkbackidega, et meil, ma ei mäleta, et meil vinkbackid oleks seal väga tsenderdanud või teravust loonud, et eriti minu arust esimene poolega vähemalt Hendrik oli nagu pigem nagu, ma ei tea, võibolla see oli ka ülesanne, et keskendub rohkem kaitsetööle ja Baskotsi äär on siis nagu rohkem ründav, aga nagu
No võiks vastupidi ikka olla. Ma mingis mõttes olen sinuga nõus, et Henrik kindlasti ründe poolel on tunduvalt ettearvamatum ja võibolla ka, vaid ilmselt on ka osavam, aga minu jaoks kuidagi see esimene poolega oli küll selline, et hästi nagu selline konservatiivne ja ettevaatlik, kui sa kuulad ja loed ka pärast nagu mängujärgsed intervjuusid, siis mängijatelt tuli ka see sõnum, et esimene poolega üleliigseid riske me ei võta, mängime pigem kindla peale ja siis vaatad nagu Küpros nagu palliga tegutsedes minu jaoks oli nagu palju huvitavam, et palju julgemad, väikses alas keeles. Vastaste peatreeneri kommentaar pärast mängu. Tegelikult arvad, üldse tehakse liiga vähe alati vastaste minust nagu treeneritega nagu intervjuusid nagu mängu kohta, aga seal oli üks lause võitsid, et Eesti mängis täpselt nii nagu me ootasime, mitte midagi üllatavat. Me väga hästi teadsime, mis moodi nad mängivad ja teadsime kõike. Ja kuule, oota, mind huvitab praegu see, et Joel Indermitte, eks ju Flora üks treeneritest. Flora on meil ikkagi koondise nagu vähemalt kodumaine, eks ju baasklubi. Kui palju sa koondise ettevalmistuse juurde satud, kas või poolkogemat? Ei, ütlen ausalt, üldse ei satu. Nad, kui nad on Eestis, nad treenivad erinevatel aegadel, mina seal ei puutu kuidagi treeningutega kokku. Ma küsisin kuidagi seda sellepärast, et kas sul oli näiteks aimu, et kuidas seal nagu ütleme see treenerite staff seda nagu Küprost nagu vaatas, et kas vaatas ka, et kurat, et tegelikult see on see mäng, mille see on see vastane, kelle me ikkagi kägistame ära, sest me teame, et me oleme tugevamad, või oli seal ikkagi teadmine, et Assa Raisk, et nad tegelikult on tugevamad kui siin võibolla Tarmo Kink arvas. Ei, ma arvan, et sellest infot mul otsust ei olnud, millise meelestatusega nad peale läksid, aga kui kommenteerida seda mängu ja ettevaatlikust, siis ma olen nõus, et see eriti see esimene poolek, nagu Kert mainis ka, oli liialt ettevaatlik. Aga samas, ma arvan, ei ole ju Eesti koondis mänginud, ütleme sellist nagu playoff mängu päris ammu millegi peale ja üldse sellist kogemust, ma arvan, on nagu vähe, kus sa pead nagu kahe mängu kokku võttes just koondis tasemel kuhugi minema ja kui mõelda, et see oli ka esimene nagu murumäng, siis see esimese poole selline nagu mängu sisse elamine ja konservatiivsus, ma arvan, see oli nagu... Kellele see esimene murumäng oli? Meil oli ikka päris palju mehi, kellele see ei olnud esimene murumäng. Kui sa hakkad... Ma olen sellega nõus. Võibolla tava inimese jaoks suke nagu suva asi, et mis on, et sa oled ju muru peal harjunud, siis tegelikult, kui sa ikkagi oled siin viimased, ma ei tea, 4-5 kuud oled ikka kunstmuru peal nühkinud. Aga pooled mehed tulid ju muru. Ma ütlegi, paljud on ka tulnud sellepärast, et see võtab natukene aega, et see nagu mängu sisse tulla. Ja kui su kommentaar oli, et Küprose võistkond nagu teadis, mis toimub, siis muidugi sellel tasemel see analüüs on tehtud nagu, ütleme, nii iga viimse detailini sa tead, kuhu need Anier Sapinen tahavad minna, sa tead, millised käike kinni panna, et see tehaksegi nii ära ja ma arvan, mis selles mängus nagu, miks see mäng tundus eriti nagu kinnine, oli see, et mõlemad võistkonnad mängisid viie kaitsega, mõlemad olid sellised 5-3-2-es, eks sul igal pool oli nagu põhimõtteliselt nagu korvpallis mees-mehel olukord, kus oli tekinud nagu vabad mängijad või sellest metsikud ruumi ja me ei suutnud ka palli mängu ülesehitsus võibolla leida piisavalt kiirelt neid äärevahetusi võibolla nii hästi, me ei suutnud neid ründajad leida nagu Kert mainis siis seda nagu toetust, et mida teine poolega edasi, siis ma arvan, et see surve nagu läks nagu loomulikumaks ja ma arvan, et saavus tulemus olekski olnud viik või siis see, mis me nii-öelda ära lõime suluseisust, et sükke 1-0 nagu. No kuule siin... Kuule aga sellest palju räägitud murust, mul tekkis eks ju siin kõrvalt vaatajana nagu vaadates neid enne mänge ja peale mänge antud kommentaare selle platsi kohta, eks ju, et ühtpidi, vaata, sa ju tead ka, et meil on suur osa jalgpallist kirjutavast ja rääkivast meediast on alaliidu kontrolli all, ütleme nii. See on otses mõttes. Ja nüüd oligi nii, et nendel tegelestel oli selline lõhestunud isiksuse nagu probleem. Ühest küljest nad pidid nagu jälgima jutupunkte, mis ütlesid, et selle aasta kohta väga hea plats ja saab mängida küll. Natuke kuskil pidi roheliseks ka värvima, eks ju. Aga teispidi ja peale mängu me hakkame lugema, et ikka plats ikka segas seal mingil hetkel ja nii ja naa. Ja ma pigem ikka arvan, et või kui kedagi segas, siis segas see Küprost. Just, ma tahanki sinna jõuda, et kas meil see pigem ei ole nüüd kõik, jättes selle lõhestunud isiksuse teema kõrval, me tuleme siia tagasi veel, ma loodan. Aga et kas tegelikult, kui me nüüd mõtleme selle platsi peale ja mängu pildi peale, kas nüüd peaks teelt natuke olema juba hirmus selle sileda muru peal homse mängu peale mõeldes? Huvitav, ma tabasin ennast natuke samalt ideelt peale mängu. Äkki ma ütlesin ka teile õhtul seal, kui me seal kommenteerisime, et ma isegi nagu natuke pelgan seda teist mängu. Aga ma nagu...
ma olen läinud kordades kehvemat väljakut sel perioodil, sel aasta ajal alekokis, et ma selle väljaku taha, selles mõttes nagu väljaku kvaliteedi taha nii palju ei... Ma arvan, ja mängu taha, nagu mängu kvaliteedi mõistes see väljak oli väga hea. Ja. Lihtsalt see kõik see harjumine ja see oli pigem teema, et väljak, ma arvan, oli väga mängitav, kui mõelda, mis kuupäeval me nagu mängisime. Tarmo 11 minutit on praegu vaitult. Tagantjärgi tarkus on täppis teadus, aga nüüd King saabki öelda, et kas tagantjärgi tark olles me olime ikkagi liiga ettevaatlikud, et arvestades meil meil oli selline plats ja me läksime nagu kindla peale mängima, täna me saame aru, et natuke... me võime arvata, et me olime ettevaatlikud, aga nagu Kalev ütles, peadreener ütles, nad teadsid täpselt, kuidas Eesti koondis see ongi mängis, me ei osanud neid üle. Me võime arvata, et ja. Minu jaoks tekis siis küsimus, et mis üles on nii wingbackidel nagu, et ma, minu kõige suurem küsimus on, Henrik Kojamaa, kes on puhas ründav mängija, sa topib wingbacki, ta mängis põhimõtteliselt esimese 45 minutit metsaga peaaegu sama kõrgel. Oli. Et kas see on siis kommunikatsiooniviga, mets võiks öelda, et kuule, mine üles. Põhimõtteliselt sa võtad ise endalt ruumi ära ja sa ei ava mitte midagi. Selle, mitte midagi nagu ei ava. No, ta ei saagi tulla, ma ei tea, okei, ma olen kuulnud, et Henrik oli nagu haige. No, ma ei taha praegu mängijat maa teha, ma ei seda räägi nagu ideest. Ma nagu vaatsin, ma ei saanud aru, miks ta ei lähe üles poole, miks te sunnite minema üles poole. Ma mõtlesin, et kindlasti see... ütleme siis korraldus tuleb nagu teine poolega, et ta sunnitakse üles poole. Kui päris aus olla, ma ütlen, et minu meeste teine poole ka väga palju ei mängi kõrgem. See on minu arvamus, see ei tähenda seda, nüüd kõik peast seda tõsiselt võtma või midagi, see ma ei tea, mingit kõrdi lugu sellest tegema. See on selline, ründajad liikusid väga tihti samal ajal vastu, mis oli minu jaoks üllatav, et nad on mänginud Sapi ja Anjere mänginud koos. Ja kas see on natukene on trenni väheks või lihtsalt tunnetus ei olnud päris see, et väga tihti esimene poolega eriti veel oli, et ühe samal ajal liikusid pallile vastu. Ja siis lihtsalt toitsid meid sellised vanad asjad, nagu mida ka Flora arvasta mängida äärele, põhimõtteliselt äärelt ühe puutega sööd keskele ja Vasiljevisse pani tühjad sooni Sapineks sisse, mis Sapinen teeb hästi, ta võidab need pallid ära, suudab katta need ära, mis ta oleks pidanud tegema muidugi nendes olukorras paar korda nurgas. Et selle asem, et jääda sinna maadlema, mitu korda kaotas palli ära, lõpuks löödi ära, seal 30 sekka jääb seda palli, lükka välja ära, sul on vaba mees olemas, mine kasti, seal sa oled ohtlik, seal sa oled värava, seal me võime midagi teha. Et me liiga palju nagu natukene, kas oli tunnetus, väljak, ma ei tea, mida iganes, aga noh, küsimärk ütleme päris palju õhku minu jaoks. Et aga ma... sa ütled, et tal olid need vehed olemas, kellel lükata? Olid olemas, seal oli äärepealt oli toetus olemas, selles mõttes, jah, võibolla see ühe puutuga raskes enderdada, aga vaheti ole, mängis olukord välja ära, sa saad ise minna kasti sinna, kus ohtlik oled. Seljaga, ütleme, audio joone juures me ei löö ära vaid kahjuks otsa joone juures. Ega meil ju rünnakul esimene poolega mingit teravust nagu ei olnud, et pigem oligi selline ettevaatlik, et noh, saame seal üleval midagi pidama võibolla, noh, ja kui Sapi ja Henri käivad seal ääret soonides, noh, isegi kui seal toetus tuleb, siis kastis sul ju mehi lõpuks. Seda ma ütlesingi, aga kui me nagu ise viiks mängu tempo kiiremaks, seal ei olemas vaba, me lükkame ära välja ja me läheme sinna, kus on aga ohtlik. Ma arvan, et vaata, nüüd me jõuame selleni natuke, et võibolla mida Joel ka siin rääkis sellest väljakust, paljude meeste jaoks oli see esimene kord, et sul lähebki nagu nii palju energiat selle peale, et mul on vaja see pall seal kuidagi omaks saada, seda palli kontrolli alla saada. Kes see põrus sellest täpselt selle asjaga siis? Kui sa ütled. Ei, ma lihtsalt ainuke, nagu... mis on, see teeb seda, et see mänguliselt nagu ütlesime ka, ega see mänguliselt, ütleme, me mängisime omal ajal märtsis, siis oli täielik liivakast, ma mäletan. Meil on jumal auto, siin vaadake foto, täpselt muru. Samast ajast, eelmest aastatest. Ma tahan jõuda sinna, et ma tahan öelda, et võibolla ta nagu tehniliselt nii palju ei mõjutanud, kindlasti ta jätsis mingi jälje, aga pigem on see, mis ma arvan, tahtis ka Joeline mõelda, et see on pigem jalad. See lihtsalt see võtab nii kinni, kui sa kunstmuru peal teinud ja nüüd sa lähed sinna, see on pehme muru ikkagi, sest me peame arvestama sellega ja kunstmuru kõik teavad, see on ju semmoist kõva kattega väljak. Ja kui nüüd sa lähed pehme väljaku peale, kus on liiv mudas, mida iga, okei, muru oli ka meil selles üllatavalt palju. Ja ongi, ikka on pehme, ta ei saagi ollagi tugev. Ei, eks see ikka, kaitsis mängid miksiga, ründajad olid 13. Et selles mõttes võtab ikkagi, ta võtab siis tõmbab jalak kinni, aga see muud... Aga siin rünnakust rääkides, King hakkaski praegu rääkima, et Häberl ütles peale mängu, et tegelikult on, nagu, oli kõik enam-vähem hästi, nüüd on vaja ainult nagu ära realiseerida. No, kõlas umbes nii, nagu meil oleks olnud kastis mingi 4-5 olukord. Aga meil ei olnud. Just nimelt. Just. Meil tegelikult ju ei jõudnud. Ja ma olen nõus sellest, et me jäime nagu ründes natukene sellest jõust puudu, mida Tarmo mainis ka, et me oleksime piisavalt palju tahtnud mängijad üles viia ja siis seal seda nagu toetust ja sellega nagu võidelda. Et kui mõelda ka selle nagu korduskohtumise peale, siis kaks asja, et ma arvan, seal see väljak on nagu heas seisukorras, mis kindlasti nagu sobib ka meile, aga sobib väga hästi ka Küprose pundile. Et, ja pluss
ütleme Floraga eurokogemus Küprose puntidega on ka see, et nad võivad kodus ja võõrsil mängida nagu hoopis nagu teissugust jalkat või nad on kodus nagu ikkagi kõvasti kõvemad, kui nad olid nagu Tallinnas, et see oht nagu on olemas. No, ja see ongi see, et me lähme siis, me ju teame seda ette ka, me teadsime seda ennem ka, me kõik see juttu, info oli meile teada, aga me läheme kodumängu mängima nii ettevaatlikult. Aga see on ka see... Aga me räägime just ütlesime, aga äkki me ei mänginud, et me ei tea seda. Võibolla ei mängi. See ka Küprus, ma ütlen ausalt, mind ka üllata, see Küprus tegelikult mängis väga distsiplineeritud, mis väga. On nende puhul väga arvuldane, olema ausalt, väga distsiplineeritud mängisid. Väga rahulikult, nad ei teinud ühtegi, mitte midagi üleliikset, nad töötasid tegelikult, sama see Ludo Koretsi vend, see ründaja, samamoodi jooksis seal ees, mitte ei seisund, ei laiutunud käsi, no üritas seal paar korda, aga ikkagi, nad ikkagi töötas, nad tegi tööd väljaku, distsiplineeritud ja on nii, et nad tuli lihtsalt, et no, mängime ära ja mängitud ja savi, et seda muljet see meeskond jätnud, nagu me statistikas lugesime, on ju 12 mängu, üks võit, 9 kaotust ja mis seal oli. Et selles mõttes ta üllatas mind nagu positiivselt. No. Aga Kalev, sa enne just küsisid seda, et kas see väljak kuidagi oleks pidanud Küprost nagu mõjutama? Et Küprose mängijaid. Ma seda pigem ei usu, sest kas Küprosel liiga alles hakkab lõppema nüüd, eks? Ei, ikka lõpeb ikka hiljem. No. Lõpeb hiljem, aga mingi mais on. Ega kõik Kesk-Euroopa riigi lõpetavad mais. Et nemad ju mängivad, noh, põhimõtteliselt ju enamus koondis neil mängib ju muru peal. Ei, seda ma, küll. Jaa, aga vaata, see ongi see, et kui sa iga päev treenid ja mängid muru peal, siis isegi kui sul muru kvaliteet kehvem on, sul on ikkagi see tunnetus sealt parem. Kui see, kui sa kunstmuru peal treenid okay, ja mängid. No, ehk et lihtinimestele... Ai, ma arvan, jätame selle väljaku jutu üldse nagu riiulisse ära. Kuule, muru nii-öelda mõju on võimalik nagu lihtsustatult seletes kahte pidi, eks ju tunda. Üks on see, et noh, et kuidas sa sul nagu jalgadele töötab see pehme nii-öelda. See... Ja teine on lihtsalt see, kas on palju mätteid või ei ole, eks ju. Noh. No, ma arvan, et seda ma nägin ka seda poolt, ütleme rohkem oma poole peal, kus oli see nii-öelda värvitud pool on ju. Ma tundus, et teine pool ja keskvälja oli okei. Okay. Ma arvan ka, et seda väljaku vaistas. Taha ei ole mõte, et ainuke, mis ongi, mis see väljak teeb, on tõesti, mis ta teeb jala pehmeks nagu. Ja see on nagu, kui see tuleb kunstmuru pealt, ma tean, see on nagu tõesti väga halb. Nii, aga tegelikult me ju tahame palju rohkem rääkidagi homsest mängust ja homse mängu ja neljapäevase mängu ära sidumiseks võiks alustada sellest, et ma saan oma jutupunkte lihtsalt rääkida, et kui ma lugesin peale mängu hindeid, mis meie meestel anti ja kokkuvõtted ja kui ma ei oleks teadnud, mis skooriga see mäng lõppes, mul oleks jäänud mulje, et me panime neile mingi vähemalt 3. No, aga 3-0 mängu ma lugesin. No, seda sellist muljet jääb ka alati siis, kui me saame kellegi käest 1-4 või ohuid kui jumal 2-5. Ei, Kalev. Tšeki üle. Juhtiv jalgpalliportaal, hindeid, alla 6 ei ole kellegil. Seal on enamus, hinded on 7. Ja noh, ilmselgelt noh, muidugi see nagu taustsüsteem võib olla iga mängu puhul erinev. Aga kui sa annad kogu meeskonnale hindeks 7, keskmise hindega 6,8, mis mäng siis lõpuks oli? Ja ei olnud me seal nagu, et okei, meile löömata ja sellepärast 0-0. Meile löödi latti. Sellepärast ma mainisin ära ka selle, et natukene on kurv, et meil suurem osa sellest jalgpalli ajakirjanikest on nagu ühe kontori leival, ehk et natuke jääb sellest nagu kõverpilt ka. Et aga siit on hea nagu arutada, et kes meil tegelikult siis arvestades, et meil on need sunnitud muudatsed. Joel, kes meil ütleme ära, käib, jääb eemale, jah? Jääb eemale, noh, Poom on ju. Ja Miller, Vašjuk ka igaik. Vašjuk, noh, nii ole tuld on ju tagasi, teda ei olegi, nii kui nii on ju. Kõik ühe positsiooni mehed. Siis ma vaatsin, pikk on tagasi. No, pikk on tagasi, aga siis ma vaatsin seda nimekirja ja okei, see on nagu leieratud teema. Noh, praegu ei saagi seda otsust teha näiteks selle brendi puhul, on ju lepistu puhul. Aga see on täpselt sama, mida me rääkisime siin, siis kui nad läksid esimest korda sinna Hispaaniasse mängima, et võtta sinna kaasa 30 matsi, et sul oleks kõikidest mingi pilt ees. No talle pandi nimekirja öeldi ju, kui ta võtta. Ma ei lähe kuhugile. Ta konkreet siis ütles, et tal oli nimekirja öeldi, et need on need mängijad, kelle vahe vaatame, mis... Ma ei tõmba mingit teemat üles, miks Joel ei peagi teadma, et ta ei ole teine treener. No. Kuigi nende spordirektor... Aga kuidas lahendame oma ära, kuidas me lahendame selle ära? Lahendame algus ära, et Ojamast oli natuke juttu. Ojama mängib natuke nagu madalamal, eks ju, kui ta võiks või peaks või kui ta Floras mängib.
kes seal, jah. No selle, ma arvan, selle Ojamaa puhul, mis Kert ei välja ka, et sul on variant ju mängida viiest natukene, nagu kuidas ma ütlen, ebastandardselt, mida me oleme näinud ka ju Sinjavskiga, et sa veidikene võibolla mängidki, et Ojamaa ühe wingbackina mängib juba eos kõrgemal, nagu Tarmo ütles ka, et me võibolla viime ta kohe sinna kõrgemale ja Paskotsi, kes on rohkem võibolla kaitsam, saab mängida veidikene nagu ütleme nagu neljases nagu äärekaitse. Et tegelikult kui me mõtleme tänapäeva jalka peale, siis väga selline liikuvad ja nagu need formatsioonid on lihtsalt nagu paperi peal, et mängus võib hoopis nagu teine asi tekida. Et noh, võib vabalt seal olla, ma arvan, noh, kui nüüd Arturi näol on äärekaitses võibki nagu puhas wingback olemas, nüüd ongi küsimus, et kui ründava mentaliteediga me võtame, et samamoodi kas Paskotsi asemel tuleb kedagi võibolla ründavamat, et me saaksime ka rünnakufaasis võibolla sinna juurde, et see wingbackide teema paratamatult on nagu hästi, kuidas ma ütlen, tuline teema, sest kui sa mängid viiest, siis ütleme nagu võitme koht ongi need samad wingbackid, et nad suudaksid sul olla rünnakul võimalikult nagu kvaliteetse, kui sa mõtled tänapäeva tippjalka peale, kes kuidas ju Chelsea asjad mängivad, nende wingbackid ju löövad väravaid, senderdavad, et sul on vaja nagu sinna nagu vendi, kes toimetavad, plus siis eks ju ka nagu muid mängid sinna ümber. Aga selleks, kelle sina paneks? Aga kelle sa teeme, et see mängib? Me oleme Tarmo rääkinud ka, et see ei ole nii, et nüüd hakka niimoodi mängima, sa pead ju ka nagu, noh, sa pead ju ka rollis sees selleks olema, et sa oleks suutiline tegema. See peab ju olema vastu, noh, selleks on teeb meil olemas vastu mäng, kes suudaks, ma arvan, wingbacki kohta paremini täita, ma arvan, et on olemas koondis. No. Sama näiteks, mitte mul ei ole Paskotsi, no, väga super vend, ma arvan, Paskotsis tulebki väga kõvame. Aga no, ta on keskkaitse. Minu jaoks ka. Minu jaoks ka. Ja kui nüüd sa paned kes inimene, kes mängib kohe keskkaitset, on ja surub wingback, see on absoluutselt teine koht. Nagu joo, ütles, sul on vaja senderdada, sul on vaja kuskil pausta, sa peab mängu tunnetama, põhimõtteliselt sa peab mängu tunnetama samamoodi, kui ütleme äärepoolik peaaegu. Sa pead no, teravusi loo. Sa pead olema, kui sa saad palli jalga, sa pead olema suutiline tegelikult üks ühe vastu ka ikkagi, ja no oleks hea, kui sa ikka suudad ikkagi vähemalt kõrvale minna ja selle jala vabaks senderdada. Minu jaoks oleks Lilander nagu selles mõttes, kes sobiks sinna, tal on kiirust, tal on võimsust, tal on hea jalg, ta võib mängida, ta võib minna ka vasakuga keskele. See on minu arvamus, selles mõttes, kes sobiks kindlasti ühte jääda. Kui Ojamaal on tervis korras, noh, pole probleemi, kui ta alustab selles mõttes. Võib-olla tõesti suruda nagu üles ja tuua näiteks ründefaasis vähemalt ja tuua nagu, noh, niimoodi siis tuua nagu see Lilander või kes siis, kui mängib isegi Paskotsi, okei, aga siis niimoodi, et me proovime läbi ühe ära rohkem. Et mul pole mõte, et nagu, miks ma hoian ründavad mängi, et oma poole peal põhimõtteliselt, noh, mis tolkusest ta mäletate, teine poole kui ühe korra ta sai veel palju oma poole peal. Võttis natukene halvasti vist omaks ja tahtis paremaga keskele minna. Seal sõid ära ta kohe ja seal noh, tuli ohtlik moment põhimõtteliselt. Aga see on üksid asjad, mida sa võid teha 16 kasti peal, ütleme. See on okei, okay. Seal sa peadki ette võtma. Ja teha seda keskjoone juures niimoodi, et ma üritan nüüd keskel hakata liikuma. Kui seal ära süüaks, on väga ohtlik. No. Aga äkki enne mängu oligi see mõte, et me mängime hoopis kaitses kindlalt ja rünnakul mingid väga riske ei võta. Sa ei saa pane Ojamaa. Ei, muidugi. No kui sa mõtled niimoodi, sa tõed, sa paned Ojamaa. Ei, aga mingis mängupilt ju annab sulle sellise vastuse, et pigem me olime nagu, et noh, me kaitsesime. Noh, ma olen nagu sellega nõus, et muidugi Kalev sa tahad, et me nagu kodus läheks ründaks ja mängiks nagu võidu peale, et meil oleks nagu kindel puffer. Aga nagu mängides neid euromänge viimased aastat ka, üks kõik, kus sa mängid sa võõrsil või kodus selle esimese mängu, alati see esimene mäng on ju natukene ju kontrollitum, kui sa mõtled ju meistrite liiga playoffite peale, see on alati, et see on lihtsalt, see on ma arvan psühholoogiline ka, mis toimub mängijates, treenerites, et sa ei lähe nagu hurraaga peale, saad 0-2 pärast tuppa, sest sa tuleks see kontrast ja siis on sul teine mäng ees, kus juba vastased panevad asja paika. Millest me ei ole 2012 me läksime playoffis hurraaga peale kodus. Kas sa mäletad? Et peale seda Eesti koondisel üldse sellist situatsioon, et kas on olnud, kus meil oleks kas ühest või kahest mängus kinni midagi väga seda just Joel enne rääkis. Ehk et nagu Eesti koondise mängijate või treenerite käest pole olnud põhjust 10 aastat küsida, et kuule, kas me penaltid kaharjutasime, on ja? Just. Esimest korda ikka pikk. Ma nägin, et Kala küsisid ühes grupis ühe mehe käest, kas te harjutasite ka, aga vastuti tulnud. Võib-olla harjutasid parajasti, jah. Et no, kindlasti nad harjutavad, ma olen päris kindel, on ja? Ma olen üsna kindel ka. Aga ikkagi me tahame konkreetsust ka nüüd sellele ümmargusele jutule, mis on nüüd siin olet veeretanud, et paneme siis need ääred paika nüüd. Mina arvan, et ta ei muuda koosseisu. Noh, see vahetus seal tuleb, et Matjast ei ole, aga ma ei taha uskuda, et ta alguses seda koosseisu muudab. Ma arvan, et ta läheb suht samaga, kui ei ole kellegil veel mingisuguseid tervislike probleeme. See on nüüd see, et sa ennustad, mida Häberli teeb, aga mis sa ise teeksid? Mis ma ise teeksin?
No sa said siin vihjeid ka päris mitu. Ma pakuks, et Sander Puri võib olla kas parem kuskil wingbacki koha peal või ma ei imestaks, kui mõeldakse keskel. Ka keskväljale, keskvälja kolmikusse käide asemele. Sest Tartus ta mängib keskele. No ta on mänginud, ta on üsna mitmekülgne, ma arvan nagu keskväljale kolmikus talle isegi võiks ka nagu see sobida. Teine variant on eksju Soomets, kes on ka seal lisaks nagu olemas. Et ütlen ausalt, mul siseinfo puudub, ei ole seal kellegi ka rääkinud, et selleks minu nagu pakkumine. No, eks seal on ju variante. Siin Javski on variant juba anna tegelikult. Ta on mänginud, ta on näidanud, ta on rünnakul vähe teravam, aga noh, küsimus ongi, nüüd sa lähed võõrsile mängima. Ilmselt, ma arvan, Küpros mängib kodus ka enese kindlemalt tundumalt. On ju. Et millise valiku sa siis teed, et kas sa võibolla valid ründavama mängi ja võibolla kaitsvama? Kas või selles samas nagu muru kvaliteedist lähtudes, et kas seal on vahe mingi tehniliselt natuke vähe osavam versus mingi jõulisem vend, eks ju? Ma arvan, et ühe wingbacki vajatab kindlasti välja. Ma ise arvan. Kelle vastu, ma ei tea. Ma tundub, et Lillander vist jääd esimene koostusest välja, nagu ma arvan. Yeah, yeah. Et see mõttes nagu... Et juunad teha midagi rohkem, mida me võibolla ei tea. Ega ma ei tea, kuidas keegi trennis välja näeb. Ma ei tea seda. Aga mina isiklikult oleks mängis ilmselt natuke teismoodi. Ja selles mõttes. Nii, no käiti. Me oleme mitu korda maininud. Sa arvad, et käidi asemel on... Ma arvaks, kas Puri või Soomets, et ei kujuta ette, kuidas see täpselt lapitakse. Et sellestus nagu see haiguse puhang, mis seal koondis on sellestus paha lugu, et seal on järjest nagu kõik sama positsiooni mehed. Et vahest võib juhtuda, et sul üks mängija paigeks, aga et sul on nagu järjest, kus on nagu kõik sellised, kes saaks seda kohta täita. Vaata, seal küsimus on põnev selles, et noh, me oleme harjunud nüüd käiti palju kiitma ja peale viimaske mängu kõige rohkem kiidetud mees, eks ju. Saab muidugi ka Metsavia keskele lõhkuvaks poolikuks ja Paskotsi või siis tuua keskaitsesse või siis vastupidi Paskotsi mõna lõhkuvaks poolikuks. Ta on ju kasutanud minu vast ka. No Metsa kindlasti kasutada, Paskotsit ma... Ei ole. Õige, kink läks natuke samasse teemasse, kuhu ma tahtsin nurgelisemalt jõuda, oli see, et vaata, et kes iganes see käidi asemel nüüd on. Ta on igal juhul natukene teissugune mängumees, kas vähem ründavam, rohkem ründavam või kaitsum. Kuidas see mõjutab veel omakorra, eks ju vanameister Vassiljevi nagu rolli? Aga seal sa võid ju samamoodi, sa võid üks ühele vahetada selles mõttes, panna Kostja mängima käidi rolli ja Markus Poomi panna... Markus Poomi ei ole ju. Markus on kaige või? Jaa. Kõik eeskvälja mehed järjest kukuvad, jah. No vahet ei ole Soome. Kas me saame, nagu seal, me ei ole veel üldse kindel, et omme omik nüüd ole uusi uudisid veel ju, on ja. Ja, aga ma saan aru, et need on nii sama nohus seal. See on mingi korona kuradi. Gripp on see mõttes. Aga mingi... mis see samamoodi võib korona muidugi või vendi, no? Seda küll. No, ega siis... See on veel keerulisem, siis sa oled nagu päriselt aig ka. Seda ütleme stsenaariumi ma ei usu, et ta selle kolmese keskkaitsjate selle ära lõhuks kuidagi. Ma arvan, et need lähevad kindlalt peale ja siis ta pigem hakkab seal vangerdama ikkagi sama positsiooni vendadega. Ma ei usu, et Karolit kuskile tõstetakse. Ma ei taha uskuda, et noh, Paskotsi pole niikuni mänginud seal. Et ainuke variant tegelikult oleks Karolit. Kes sinu eelistus on seal käidi asemel? Kellegi rääkis praegu? Sinuga. Armo Kink. Ma mingi Karolist rääkisin mulle, ma ei tea. Kes minu jaoks... No, nagu räägitud, ma arvan, kas Soomets või siis Sander ilmselt, aga ma millegi arvan, pigem mina panad Soometsa sinna. Tõstaks Metsa keskele ja... Ei, ma hea meelega ei tõstaks, sest minu jaoks Mets ei ole ikkagi poolkaitse. Et ei tõstaks, ma pigem ei ka ei puuduks seda, ütleme, tagumiskolmikut, et ma jätaks see nii nagu on. Aga ma räägin, mis on, mida nad võivad teha, mida me oleme näinud, mine üks, et nad on teinud nii. Et on ka Metsa nihutatud tagumiseks poolikuks. Ja Paskotsi Joel, panna keskeid. Seda siseinfot sa raudselt valdad. Ehk et meil oli neljapäeval mäng Kostja Vassiljev 90 minutit. Homme uus mäng. Pole probleem. Ei ole. Kostja on praegu heas vormis ja sellest mängude arv, mis siin kahe mängu vahele jääb, on täitsa piisav. Oleks siin võibolla kaks päeva. Siis saaks natukene pead kratsida, aga ma arvan, et... Kostjat teades, mis vormist on, mis nagu ütleme soov tal selles mängus hästi mängida on, et ma arvan, et see ei ole mure. No väga hea, seda meil on ärast vaja teada või seda kindlust meil vaja on, eks ju. Ma ei tea, Betsafe Liiga isenesest räägib järgmisest Küpros Eesti mängust homsest. Jaa, ma tegin. Me saaks praegu rahvale õiged vastused kõik ära öelda. Jaa, selles mõttes ma eelmurde unusin jälle teha, nii et ma tegelikult läksin väga suure nagu punktisaagi peale. Kas sa tegid eelmine nädal?
Ma vaatasin, ma võitsin jälle. Sa võitsid, aga ma tõesti unustasin ja tegelikult ma oleks pannud pihta nagu mulle. Ma panin õigesti, et Sappinen ei skoori, et Küpros ei skoori ja et penaltit ei anta. Aga ütle nüüd, mis need tänased küsimused on? Ma ütlen teile ja te võite tõepoolest aidata. Meil on ikkagi päris palju vaateid, kes võibolla tahavad ise proovida. Betsafeliiga.ee. Seal oli täna oli juba vist 470 osalejat oli. Küpros, Eesti, kumb võidab? Eesti. Ilmselt on mõeldud normaal aega, seal ei ole täpsustatud, eks ju. Ei, seal lõpus on küsimus ju, et kas läheb lisaajale. Ja viimane. Ei. Ehk et noh, me kõik arvame, et Eesti võidab, et isegi kui me ei arva, siis täna me nagu paneme ikkagi silmad kinni selle vastuse nagu ära. Kas Eesti lööb üle ühe värava? Jaa, mina panin kaks. Kus kohast? Rahulid, no. Ei, no, me tahame ikkagi nagu ekspertinnagu, et me ei taha sellist lahmimist, et ma panen puusalt. See ei olegi lahmimist, mõnikord on Nissan võrsin mängida kui kodus. Me lööme kiirelt ühe värava praegu nüüd. Siis need tuleb peaes ette, on ju. Ja, siis need tulevad paanikas peale. No ma arvan, mingi neljakas. Ja sealt Sappinen jookseb korra veel ära, rahu majas. Nii ongi, no. Ja mingi neljakas on soolas. Vastus on jah. Ja. Kuulake ka mingi. Ah, tead, mis veel oli? See nüüd muidugi läheb ju vist komplimentina, läheb Joeli jälle nii-öelda töösse Saki ka. Saki Klaud oli. Ei, see vastaste treeneri jutt, et mida nad kartsid meie koondise standardeid. Aga midagi meil lihtsalt oli vähemalt sibinat sabinat. See tuli värav ka ju esimene poole, mida ei loetud. Sulu seis oli selle. Ja. No Kosti ja Paljad olid väga head ka selles mängus. Räägi natuke. Ei, ma ei tea, mulle tundus, et pikad audid olid ohtlikud. Me siin saates räägime kogu aeg, et Floral on väga ohtlikud. Kõik saavad, Kams saab, Paide saab tuppa nendega, Levadia on saanud. Räägi natuke, paari sõnaga. Kõigest neljas kolm, mis on nüüd. Ei, no siin selles suhtes asi on selles mõttes lihtne, et tuleb välja analüüsida, kuidas vastane kõigevalt mängib neid standardeid, millised mängijad või millised soonid on haavatavad, siis sinna saata oma parimad pojad, loota, et pall tuleb hea ja ajastus oleks ka hea ja siis on head komponentid olemas, et sealt õnnestud ja väravaid lüüa. Teete te stati ka, palju te lööte standardidest aasta peale? No olenevalt aastast, aga ütleme sõike 15 pluss oleme löönud aastas nagu iga aasta vähemalt. Ja see aasta on koos nüüd juba? Hea küsimus. Ei julge sulle peast öelda, võin valetada, aga pakuks mingi 3-5. Jaa, võtta, aga see oligi nagu see asi, mida nagu vastaste poolt, nagu ma saan aru, tuli see jutt, et nad nagu seda pelgasid. Ja midagi vähemalt midagi head, mida viljata meie poolt ju. No, meil olid suured kavariidid seal olemas, et tegelikult need pikad odid, nagu Kert mainis ka, olid ohtlikud. Seal võib-olla meende teiste pallide peal kõige paremini ei olnud, aga vähemalt me suutsime need nagu, ütleme, jätta mängu ja sealt võis mingit nagu sibinat-sabinat nagu tulla. Et ma arvan, see peaks olema jätkuvalt nagu meie koondise puhul teema ja võõrsil ka võib-olla, eks ole näha, kuidas see mäng läheb. Kui isegi võib olla raske, siis üks standard võib meid päästa ja ka mängu lõpuks koju tuua. Meil on kodutööd tegemata, aga see kohtunik, eks ju, kelle küljes on silt, et on olümpiafinaali vilistanud ja tegelikult oleks ju hirmus tähtis, et oleks sellinist tüüpi kohtunik, kes lubab natukene jõulisemalt, sest Anier ei saa ju seal muidu üldse maadlema hakata, eks ju, kui seal on sellise tundlikuma närvikavaga. Ma mäletan, ta ise rääkis oma Tai liiga koht, ütles, et kohtunikud on mängust mängu nii erinevad. Et mida lubatakse, mida ei lubata, ütles, et täitsa ei saa nagu üldse vahepeal aru. Et Anieril kindlasti ka Sappin samamoodi, et kui ikkagi ründajatel natuke oleks võimalus seal nagu... No, ma arvan, Endri puhul vahet ei ole, kes see kohtunik on. 3-5 viga tuleb seal ikka oma klassikat ära. Oota, aga koodis kasutab nagu siis Flora joonise standardite puhul või? Ei tohiks olla. Ma tean, et neil on audid on väga kuidagi spetsiifiliselt läbi käidud ja nurgalöökide puhul... Ma ausudad isegi ei tea, vist Andres Ooper vastutab. Ooper vastutab, kuidas, mis tehakse nii detailselt. Ütlen ausud, ma ei ole niimoodi mängijatega, ei suhenda, ei treeneritega, et nii palju olen vaadanud, kui mängus... Kas Ooperi standardid on kõik sellised, et kui on kuskil on tühid soon, on siis pall sinna, keegi paneb lihtsalt jooksu? Ma ei tea, ma pole Ooperiga koos tööda, ma ei kujuta ette. Kuule, aga tegelikult, et me saaks oma Betsafe liiga küsimused ära vastata, siis me jõudsimegi sinna, kas ründajad jäävad meil paika või? Ma tahaks arvata küll just seda
powerit ja jaksu on sinna vaja, et võibolla sorgat äkki näeme need äkki vahetusest sekkumas, et kui tegelikult see esimene poolaeg välja jätta, siis ma tahaks öelda, et ju teisel poolajal, noh, Sapinen sai kindlasti rohkem mängu sisse, Hendri võibolla tegi rohkem sükkest nagu Kert mainis ka nagu mustadööd mingite jooksude asjadega, et ja kindlasti need ründajad nagu Tarmo mainis ka ja mida ma ka poolajal välja tõin, nad peavad nagu paremini koos töötama, et neid auke seal ära täita. Ja muidugi, kui tahate, et värav lüüaks, siis pange Robi ka mängu vahelduseks. Sorgats rikke seal edasi tagasi seal kõigutate. Oleks aega anda Robi seal võimalus. Kes ei mäleta, siis esimeses mängus tuli Sorga ja tuli Senjov, eks ju. Ja seal see vahetused tulid päris ilja. Ja sest Äverli ütles, et värav oli õhus. No me oleme harjunud siin juba ja meil on tekinud respekt Toomas Äverli suhtes. Tõepoolest nagu sa igakord räägid, eks ju, koondise pilt ja eelmine aasta kõik on läinud palju paremaks. Ja mees on oma sõnade taga olnud. Aga ma ütlen, siin selle mängu ümber oli päris palju sellist, mis mul nagu nagu kulmud. No nüüd nii hull ka nüüd ei ole, et kõik kokku varjad on päris nagu sest. Vahetused ja hiljaks selle pärast, et värav oli tulekul. Aga sellest me oleme nii palju rääkida. See ongi keeruline nagu otsus. Ma olen nõus teeb. Väga. No. Aga mõnikord ongi, ma ei mäleta, kes see mängis iluti. Senjov tuli 72. Mingi suur meeskond mängis Kallis iluti ja treener ka. Säkki oligi parts ja Peles mängis ja ei teinud ühtegi vahetus, sest nad oleks ära rikkunud. Ta oleks pidanud tegema 60-ndal ära selle mingi mõne vahetus. Pärast hiljem ma sain aru, miks ta seda vahetust ei tee. Sest see mäng oli siukene tempo, ta oleks selle ära rikkunud, ta ei oleks seda saanud. Kas ta võtab selle koosseisuga ära või ei võta? Muidugi ei võtnud. Siis noh, olgem ausad, Sorga vahetus tuli ju juba 90. Tom oleks 46. Seal lappama hakkanud neid vahetusi juba. Kuule, kes väsinud on? Kas mängu tahab minna? Ei, sa näed keha samas, keeles. Nagu, ei, kui sa ütled, et Sorga jäi hilja peale, siis tegelikult ju, mis see Sapi, see värav tuli 84. Ta tegelikult ju oli olemas sellel hetkel. Et sa ei saa öelda, et oleks pidanud Sorga varem töö tooma. Ei. Ma ei arvegi seda. Ma pigem nagu mul jäi kõrva see, et noh, nagu see värav oleks nagu me oleks hullu. Oli kõhus see värav. Kastis on. Viimast 15 oli okei, selles mõttes, et me nagu... Mul, vaata, Varriga me saime ka nüüd lõpuks ometi, vaata, me oleme harjunud telekas kõik vaatama, mõni käib siin kommenteerimas, siin kuulsamad jalgpallurid, eks ju. Ja me oleme harjunud juba telekas nägema, kuidas selle Varriga palju juhtub. Noh, et küll ühele poole ja teisele poole tehakse liiga nii enam. Nüüd me saime esimest korra elus nagu ise tunda ka, et kuradi Varr, oli vaja mingi 10 senti mõõdetakse sulle ära. No mis asi see on? See on, ma ei tea, kui Varri juurde suudetakse ehitada, vaat see vidin app. Ühte appi on vaja, eks ju. Et kuule, kui see joonte tõmbamine võtab juba rohkem kui 30 sekundit aega. Kuule, no see anname edu ründele. No ei ole mõtet ajada nagu juukse paela. Nagu ei, ma olen nõus sellega. Ma kuidagi olen nõus sellega. No on. Muidugi, oleks meile endale ära löödus, ei oleks. Et selles mõttes. Kuule, kelle poolt sa oled? Kuule, aga selle lagadi, ma räägin, et see meil jooni hakkab tõmbama. Ei saa enam süsteemi hakata. Ei, kas tele see joone? Tegelikult kes on staadionil. Kuidas sa teda kontrollid, kuidas sa selle joone tõmbad, kui see on 2 senti, no see meil ka seal on. Ei, aga ma olen ETV kriisparti näinud ja jooned on tõmmatud, on telepildis olid jooned. No varem samamoodi, et seal võiks olla ju tänapäeva tehnika mõttes on ääre kohtunikuks paned kuradi sinna paralleelselt panedki mingi roboti, kes võtab sul automaatselt ära. Need, kes toitu meil linnas veel. Näiteks, jah. Noh, need jäävad küll lume sisse kinni, aga vähemalt Vale Kokkar ei enam. Ei, päriselt ka. No põhimõtteliselt, me saame elektrooniliselt, saaks kuradi lippu tõsta kohe automaatselt, mitte mingid läbi teleka vaatamise seda. Ja kas siis on või ei ole? No. Seal on puht tehniliselt. Vaata, mina vana matefissi mees, eks ju. Seal on, sul peab olema siis... Iga põlve õla ja siin otsa ees, eks ju, peab kleepekas. Olema nagu... No mis iganes, no. Seda saab süstiga sisse viia tänapäeval. Aga viiakse, kas sa oled kuulnud? Ma olen kuulnud, et viiakse. Sulle on juba viidud, ära muretsena. Noored putimehed viid kõik saama. Sa oled kõik juba kätte saandri. Kuule, öösõnaga, kuna me saime aru, et kaitsed ründajad on meil samad, siis me saame ära vastata ka küsimuse, et kas Anier skoorib. Ja skoorib, mina panin kindlasti, et skoorib. Ma panin väga positiivse lähenemisega, läksin selle Petsifi liigale. Jälle panen pakile. See oli kolmas küsimus. Mitu kollas kaarti, alati väga raske ära. Ma panin 2. Miks nii vähe? Mina arvan rohkem. See on nüüd finaal.
see on see ühe ma arvan meist. Rohkem ma arvan vaata, neli, viis me rääkisime nagu selle otsustava mängu pingest mäletad, me tegime siis paar tundi hiljem tegime Rootsi, Tšehki kaks mängu. Sellepärast, et me oleme nii kiired me oleme täpselt sama kiired kui, kui see Saksamaa oli Eesti vastu, kams ei jõua järgi põhimõtteliselt, nüüd on meie samas rollis me oleme samas rollis nüüd, Küprose meid ei jõua meile järgi me oleme nii kiired kas sul on vaja kogu aeg seda nina peale talle visata või? Ei, ma ei visan nina peale ju Ma ei leia mingit fooni, ma just ütlesin. Ei, see oli väga okei. Okay. Nii, okei, okay. Ehk et kollased kaardid läheb nagu läheb. Esimeses mängus oli viis, kes ei mäleta. Oi, seal ma arvan viis kindlasti. Ja siis, et mitu väravat siis lööb Küpros? No ta Anier lõi kaks, Sapinen kaks, palju me... Ei, Anier lööb, ei, Anier lööb ja Sapinen lööb. Palju siis tahetud on? Väga palju tahetud või? Ei ole, ei ole. Ei, kas Küpros skoorib, noh, paneme, ütleme nagu vaatajatele. Nagu... Ei, no mul kaob üldse nagu tõsiselt võetavus ära, kui me tõesti tulemegi sellest kuradi playoffist praegu välja sellega, et me kokkume kuskile. Teine küsimus, kas üldse kukutakse, kui need kaks värdet riiki eemaldati? Kas, räägi... me, kas me kukkume või kuku? Uurisin sinu palvel seda veidi enne. Nii. Ja jutt on umbes selline, et UEFA's on 11. aprillil, ehk et nüüd kahe nädala pärast on mingisugune koosolek, kus on mingisugune töögrupp, kes tegelikult siis tegeleb sellega, et milline näeb välja koondiste kalender nii valikmängude mõttes kui ka suurturniiride mõttes. Sest ma saan aru, et tõsiselt, väga tõsiselt on õhus võimalus, et juba 28-32 satsi. Saame näha, EM-il. Ja muulgas võib juhtuda, et peale 11. Saame teada, mis juhtub nende Venema ja Ukraina kohtadega, mis on praegu rahvusteligas B-grupis. Aga väidetalt on asi liikumas sinna, et nad jäävad nii öelda tühjaks, selles mõttes tühjaks, et neid mänge ei toimu. Oota, aga mis selle, kuidas selle Valgevene koondusega on? See saab... Ei, see ka... Valgevene, et nad ei nulli praegu ära. Ei, vähemalt. Aga ma lugesin ka mingit artiklit, et pigem nullitakse. No, öösõnaga... Ja küsimus ma ei pidanud seal... praegu üldse oma väljad ja siis ja küsimus Valgevenet ja Venema. Ja küsimus on ka veel selles, et mis no. Ukrainast üldse nagu saab Ukraina koondist, kas on... No see peab mäng peaks juunis olema. Ja, ei kujuta, esimene, kas mängi, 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 juunil on, mängi, on, on seal no, esimesed. No, mõtleme peaga, isegi kui see lõpeks omme ära, no ma kordan, et noh, kuidas... Ei, no öösõnaga, teadmata, kas neid satse, kes mängida ei saa, on kaks või kolm, siis UEFA ilmselt kaldub sinna, et ei hakata liigutama seal alumistes gruppides kuhugi ülespoole ja me tänu sellele kuhugi pääseks, vaid et pigem jäävad need mängud plus miinusega sinna alagruppidesse niimoodi, nagu nad praegu on need gruppid tehtud. Tunduks loogilisem, sest tegelikult ju mäletame rahvuste liiga algeski ju kolmeste gruppidega, kui üks hetk nad muudeti neljasteks, et sellestus ma arvan, see ei oleks kõige suurem nagu muutus selle koha pealt. Ehk et see on vastuseks neile, kes loodavad, et äkki see homne mäng ei muuda midagi ja me pääseme San Marinost ja Maltast. Maltas on Betsafe omanikud muidu istuvad. No ütleme nii, peakontor on Nad tahaks minna. Ei noh, rauna. Ei tahaks. Olge mausud, ei tahaks. Ei, me võidame homme. Ja viimane küsimus Betsafe liigas, me oleme jäänud siit oppama, on see, et kas mäng äkki läheb lisaajale. Ei lähe. Loodetavasti ei lähe, loodetavasti on Eesti 9 minutiga need asjad klaariks teinud. Mis veel homse mänguga, mida me ei ole katnud võibolla, mis võiks põnev veel olla? Palju fänne läks Eestis sinna? Ma, ei tea. Ma olen paari näinud fotot sotsmeedias. Päike vaistav ilm on soera. Tegelikult kaldetaks küll. Mis lubame nädal lõpuks 30 või? Nädal lõpuks, jah. Nädal lõpuks, aga no, praegu, me mängime homme. No mingi 20. 20 on väga okei. Okay, no. Aga ma ei tea, kuidas Küpros seal on, kas seal tuleb täismaja. See viimastel aegadel nagu ei ole väga täismaja periootidel ka. Pärast seda, kui see, noh, aita nüüd öelda, kellega me mängisime. Kui nüüd Champions League mängis, siis jõhker buum, aga... See on klubi, ma mõtlen, aga jaa, koondist ei ole seal kunagi mingi puumi olnud. Mäletad isegi Kreeka enne, kui ta võitis Euroopa meistri võistused, ega neil oli ju täielik, see oli mitte midagi käinud vaatamas, väga vähe. No äkki nad ikkagi ka nagu kuidagi saavad aru, kui tähtis mäng see nende jaoks ka on, et ega nad ka päris seal. Ei, no savin, ma arvan. Arvan, et ainult klubi on... Kuigi ma ütlen, et vähemalt klubi mängudus, mis me seal see suvi mängisime, et seal võibolla nagu numbriliselt ei olnud väga palju rahvast, aga see sükke nagu laul ja möll atmosfäär oli tegelikult nagu päris okei. Okay, see on ultrad ütleme nii oma tonamas. No nii, aga ma ei tea, kas tahame
teisi eelmise nädala tähtsamaid mänge oli ju palju, aga no, enamus sõprusmängud, aga mõned olid ikkagi tähtsad mängud ka. Ütlen kohe ära sellise fundamentaalse statementi, noh, mis nagu vastuvaidlemisel eks ju ei kuulu. Et ühest mängust süsteem versus kahe mängu süsteem, kurat, no on parem. Sul ongi nagu konkreetne üks mäng, finaal. See sama, meie Kaleviga tegime Rootsi-Tšehi. Ma vaatsin. Ja oli kole jalgpall, aga sa said aru, milline see pinge selles mängus on ja kui tähtis see mäng on. Ehk et seda oli nagu näha meeste nagu liigutustest ka. Ja see oleks on hoopis teistmoodi, kui oleks kahe mängusüsteem, nagu me oleme harjunud. Ja meil oleks Itaalia veel mängus. Noh, see nagu nii, jah. Itaalia mängus saab meile kams rääkida, kes seda lähedalt vaatas seal. Kuidas sellised asjad juhtida saab? See on täiesti. See on ju ilus tegelikult jalgpallimõist. Ei, muidugi. Ta on jalgpallimõist kahtlemata ilus, aga kuidas sellised asjad juhtuda saavad? No näed. See ühe mängu võlu. No siis kui... Midagi. Käpikutega mees saab ära. Okei, no tore, ilusti võttis 25, ma ei tea, 30 pealt isegi puudega. No kurat. See oli teine. Konna rumma, no ei sa saa lasta. Teine puude mängus oli seda. Kellel? Tonna Ruma küll ei puutunud seda palju. Ei, ründajal oli teine puude mängus enam. Aga oli neil veel võimalusi mõni või? Ei, noh, ei olnud seal midagi. Nad käisidki enam vähem seal mängu jooksul. No esimene poolek nad mingisugust positsioonirünnakut Itaalia väljaku poolel nagu ei mänginud. Teine poolek ikkagi paar sellist nagu positsioonirünnaku alget oli Itaalia poolel ka, aga Itaalia täielikult kontrollis seda mängu. Vaata, kui huvitavad sellised teistmoodi. Timo Werner läheb koondisesse, lööb värava. Chelsea mitte midagi hakkama. No ei tule, no see väljakulegi enam. Immobile laamendab Itaalias ja koondises täitsa null. Aga väga paljudega on niimoodi, et klubis on üks asi, koondises teine ja vastupidi koondises üks klubis teine. Meie sappi samamoodi vaata. Newcastle, Chris Wood uus meremaest lõi jälle. Uus meremaest. Kas ta on seal rekordi omanik? Kahe väravaga. Klubis on ühele. Newcastle juba parim päravud läbi aega. Kuule mehed, et nüüd ei laps ei eksitaks, kes meid vaatavad telekas. Newcastle parim väravlööja on ühtlasi ka kogu premieri parim väravlööja. Siiani veel. Kuidas me jõudsime nagu Itaalia mängust nagu siire, kus sa suudad tuua paraleele, see on nagu ebareaalne nagu no. Aga Itaalia mängus kas ütleme Itaalia käkkis või siis seal kiiper tassis, kaitsjat tassis. Ei, no seal kiiper veel pani Berardile jala peale 16 peale, et veere, noh, et löö sisse lihtsalt, tuli väravast väljas, söötis jala peale, vend võttis puute rahulikult, mõtles, et veeretab nurka siuke pool, siuke pehme väravat jõudis ära tõrjuda. Ma ütleks, et võib-olla nagu mingid ulmes seive nagu väravat tegema ei pidanud, aga no ütleme Põhja-Makedoonia kaitses ka põhimõtteliselt 11 mängiga, noh 10 mängiga plus väravat oma kasti ümber, seal ründajad olid ka tagasi. Et isegi kui nad palli võitsid, aga neil ei olnud kontrassegi kuskile nagu noh kellegile mängijad olid nii all, aga jalad olid vahel, blokkisid, hüppasid ette ja nii edasi ja nii edasi, aga nad nagu esimene poolek tahtsid endale seal kohati ehitada. Teine poolek nad olid nagu natukene, ütleme, mänguliselt nagu paremad, et nad ikkagi üles ehituses suutsid seal survelt välja tulla, aga ma ütlen, et mingit sellist nagu positsioonirünnakut vastase poolel seal nagu ei olnud, et Itaalia kontrollis seal keskvälja ja kõik, aga Itaalia ka nagu üleliia nagu ei saa öelda, et nagu metsiku aeg surve löögid väravale, seal värava suunas löök oli äkki 32 vist või, aga... Mis see itaalaste keskmine vanus praegu on? 28 oli vist midagi. Kas seal juhtub nüüd mingi suurem raputamine ka? Ma ei tea, aga mis mulle nagu tundus või kuidagi võibolla itaalastel sellest mängust oligi, pole midagi teha nagu sellised mehed nagu Chiellini, Bonucci, see mingisugune karakter seal väljakul, kes nagu, noh, mida iganes kuskil korneris sikutab kedagi kuskilt. Chiellini oli kohal ja võttis võrdele. Tuli peale ja kohal võid ära, aga mulle tundus nagu, et võibolla sellest oli seal puudus. Seal ikka võib kuidagi, ma ei, noh, seal võib ikka olla. Sellise mäng ette, see oli kohe, muidugi kõik hakkab kohe, nad tulid siin mõne kuud tagasi Euroopa meistriks sinna. No tulidki Euroopa meistriks. Ei, okei, rääks me esimese mängu, ma olin jätsid kõige parema mulle. Nüüd muidugi nad on kõige halvem meeskond Itaalias ka, kõik teha maha 28 keskmine vanus, normaalne koondis, mis seal on, see ei ole mitte midagi. Ei, no nüüd on kõik halb seal juba, liiga on halb, noori pole, meil ei ole ründajad. Ei, see on nii kurb, mul on nii meelis see Itaalias atse, see on nii kurb, kuidas see kokku kukkus, mis tõestab veel kord. No jah, aga kui sa ikkagi tõesti seda, kui sa ei suuda, kui sul kaks mängu oli, Sveitsi vastu oli viimase minutil Pendavis mööda, siis nad ei suutnud Bulgaariat võita. Põhja-Iirimad, neil oli niimoodi, et kas... Bulgaariat ka nad ei suutnud võita. Sveits ja siis tuli Põhja-Iirima veel viimases mängus. Põhja-Iiriga oli ka veel variant, jah, et selles mõttes, et noh,
kui sa annad nii palju mänge ära, siis paratamatult sa mängid seda üleminekut. No. Neli võitu, neli viiki, neil ei olnud ühtegi kaotust. No kujutad ette, kui see Montenegro on Portugali ka veel välja lükkud. No seda ma tahan küsida, kas seal on? Montenegro. Sorry, põhjamakka toon. Kas seal on omme see mäng siis, eks ole, kes siis... Aga mina arvangi seda kus juures, et Põhjamakedooniale paremini sobib Portugali vastu mängida. Ma arvan, et see lüüaks... Mina ei usu, ma arvan, seal... Ma arvan millegi pärast, et seal tehakse 3-0 ja kõik. Ma kommenteerin seda Portugali Türgi mängu, et seal Portugal tegelikult mängis päris ägedat jalkat, tegelikult kontrollis väga hästi, seal oli 2-0 ees, kõik oli hästi, siis kuskilt täiesti ootamatult läks palliini taha, ilmas lõi ära 2-1, siis näed, et hakkab selline vibra tekkima, oli nagu paanika ja kas see oligi 83-4 tuli ju see penalti. No siis mõtlesid, et kuidas see nüüd võimalik on, et Türgi on järsku mängus tagasi, aga siis ilmas vajutas sealt Lati Ripsega tribüünile ja no siis juba see viimane 3-1 värav oli selline nagu kontra pealt. Et see oli puhas Portugali mäng, aga see oligi nii veider, kuidas nagu 2-0 tundus nagu järsku nii habras, et see penalt oleks sisse läinud, siis noh, mis seal lisaajal või penaltitega oleks juhtunud, seda ei tea. Fakt on see, et omme nad ei saa ühe nulli pealt selle Põhja-Makedoonia vastu. Portugalis mängisid... Ei, seda ma vaatasin. Omme mängivad ka Portugalis. Nüüd tuleb ka Portugalis. Ma arvan, et seal ei... Kuigi ma vaatasin seda Portugali koondist, ma vaatasin ka nagu seda mängu, ma klõpsutasin edasi tagasi, 2-0 pealt ma hakkasin rohkem vaatama Rootsi, Tšehhi. Siis ikkagi ma vaatasin seda Portugali koosseisu, mis vennad on, ma ei tea, ma ootan nagu, et nad mängis nagu veel kuidagi paremini. Ei, seal on, ma arvan, Santose küsimus on, et kes lihtsalt mängib sellest veidikene liialt kaitsvalt ja ei lase neil nagu mängida, et nagu sütsidki, et mis vennad seal on, kui tehniliselt seal Bernardo Silvad, Cancelod, et seal võiks sellest jalkat mängida, aga neid, mul on tunne nagu hoitakse veids tagasi, nagu, et kui saaks nad nagu paremini ja võibolla ründavalt mängima, siis nad võiks olla nagu väga-väga suur jõud nagu Euroopa jalgpallis. Jaa, minu jaoks teie koosseisu mõttes, no väga raske leida parema koosseisuga. Ma ütlen, et neil on isegi parem nagu nimede mäng klubis, kuidas on mängivad tugevam koosseis, kui isegi ma vaatan nagu Hispaania paperi peal. Ma vaatasin Hispaania, kas neil vist oli friendly game on ju, oli. Ma vaatasin koosseisu, no Hispaania on Hispaania selles okei, nagu, aga kui ma vaatan niimoodi võrdlen lihtsalt nime nimega, siis Portugal, ma ütlen, teeb siin kõigil silmad ette. No. Ja hakkavad, ma homme hakkad maadlema. No ja siis see Rootsi Tšehhi on ju ka, tõesti, midagi nagu ilusat ei olnud, aga lisaajal järsku, see oli see koduväljaku ikkagi ära kasutamine mingis mõttes, sa lisaajal järsku kuidagi hakkasid nagu domineerima. Seal oli hästi naljakas, see väike paus normaale lisaaja vahel, seal peale seda nagu oli selline tunne, nagu Tšehid on äkki ära väsinud. No, et nüüd said aru, et kurat, et jalgades on ikka päris. Neu mängisid ka vennem, väga palju oli puudu. Ainu. Väga palju oli puudu, aga väga palju oli ka Rootsil puudu. Kui see Rootsi koondis tuleb väljakule, tal on samamoodi, tal oli ju, okei, Tšehhidel olid keskkaitsid lükatud. Sikk oli puudu, esiteks alustame sellest. No, kõige kõvem meil oli ikkagi Tšehhidel puudu. Tšehhidel oli kogu kaitseliin puudu, kes mängis. Ma räägin, et see, ma arvan, et Rootsil on kedagi sellist puudu, kes nagu... Äärekaitsed olid. Ma ütlesin sulle ka, see Emil Kraft... Newcastle mees. No ei ole maailma kõige kõvem. Aga panna asemele mees, kelle mängupraktika oli viimati novembri kuus. Kes see Olson? Ei, teises ääres, see kiilakas, see Danielson. No see Danielson meil tegi. Väga hästi tegi. Aga mis ka minust Rootsi nagu, ma ei tea, mul igavate pidi alla võimeta mängib minu mõelest. Ei ole see voolavust. Samas sul on see Manu Vendel Anga nees, sul on mängida, sa lähed lisaajale, paned ta sisse 85, sul ei ole kiirus, seal see Klaas on see maadab juba, minust on 5 aastat samamoodi maadab seal ääres. Kedagi üle ei mängi, mitte midagi teravust. See oli vaata selle mängu tähtsust, see Langa ongi äge mees. Ta pani lõpuks sisse ka ju. Millal? Ma panin kinni. Lisaajal tuli. No 115, mis see annab selle vennale? Mine mängi 115 nühi edasi tagasi. Sa vajad klaariks lõi ühe. Ei, aga omme on. Aga mõtle, kui sa paned selle langa sisse. Ei, ta ei pane omme ka algust. Ja sa põrud selle. See kasut ära seda potentsiaali. Mis mõtle, sa põrud? Sul on 0-0-7. Mida sa põrud? Inimene mängi Manchester United, siis teeb mängu praegu, lööb ära vaid. Mida sa põrud? Millega sa põrud? Siis sa paned selle kuridi ja siis sa paned selle oma kiilake sinna sisse, siis ei põru või? Vabandus kiilakas. Selles mõttes, et mida sa kardad, nagu sul on noored, see on nüüd tulevik sul. Sa pead mängida, anna neile mängida. Ta ei rikku ära. Ei, no lähed turniirile. Jaa, aga ta ei tule sul Sürjanskast. Ta tuleb sul Manchester Unitedist. Ega ta sul ei ole uhuu. Mis kordi Sürjanska? No, Rootsi punti üks Sürjanska. See, kes seda... Seal on Eesti mängijad ka mängid. Toomas, kuidas sa ei tea? Kui tähelepanelikult keegi vaatas, aga seal ju Tšehid lõid ju värava, mille... varvetis ära ja ma arvan, et varvetis ära nüüd, kui ma tagantjärgi vaatasime seda tööpoolest, seal juhtub selline asi, et pall jõuab väravasse
aga see kuradi kohtunik jõudis vile anda enne ära, sest talle tundus, et seal selle Lindelöfile tehti viga. Ja see viga on no, nii olematu, et kui see pall oleks jõudnud väravasse enne vilet ja kui nad oleks siis hakkanud seda varri vaatama. Ma arvan, et see värav oleks lugenud. Ma arvan. Noh, me ei tea, me ei saa kunagi teada seda. Aga nüüd juhtus see asi, et nad vaatasid varri pealt ja said aru, et vend oli vile juba enne annud, kui see viimane kuradi kõksamine oli. Ja mis selles Latani story oli? Ma alguses hakkasin vaatama. Ta oli kaardi Türgi. Ta sai ju. Nüüd ta saab mängida Poola vastu. Ja Poola vastu saab mängida ja see, kuidas nad tähistasid lõpus seal siis võitu fännide ees. No, Latan vist tagus kõigile meestele jalaga tagumiku omal. No, mitte päris. No, parem. Kastanole ta pani kunagi otsa ülekandes ju üle kõrdi arbuusina. See Kastano, ei ole näinud seda või? Ja ei ole ikka. Ja. Siis on normaalne. Aga seal oli ägedeid, nagu see Kulusevski olukord, kus vanal ikkagi löödi põseluu konkreetselt. Ikka... Ma veel mõtlesin, et Kulusevski tahaks praegu näha nagu visuaalselt pilt või midagi, et milline ta täna välja näeb. Vennal oli ju põse, sarn oli, noh, ilmselgelt oli... Topelt. No, ja. No aga selleks sul on ju Instagram, Toomas. Kulusevski olegi sul... Ah, me ei ole oma Instagram, ammu... Ja mul on ka seda olemas. Ja. Pole siin... Ammu pole tulnud sisu. Ei ole ja vaeval olid väga tihedad. Aeg läheb nii kiiresti. Ja peaks parema. Ja homme õhtul jälgige meie Instagrami. Me oleme Kaleviga tegemas mängu siis Poola-Rootsi. Ja Eesti tippkoht on üks Sander Jürjens, teetis Eesti tippspordidirektori Gerd Kamsiga Portugal. Sa paned talle päris suured survet peale nagu. Miks? Poola ja Rootsi mängivad Poolas, jah? Jaa, see on Poolas. Mingi keerulise nimega linn oli mitte maailma kõige suurem pool. Aga, mingi... aga see nüüd, et Rootsi mängis, noh, ikka piisab mänge vahel on ju, või päevi vahel on ju. See... Ei, ma arvan ka, neil on väga palju. Tavast on mingi kolm päeva, on ju, praegu vist on jääb palju. See ei tohiks kottida, on ju. Peas, et see Kulusevski terve oleks ikkagi. Ei, Rootsid on füüsiselt pari jätkid ka, et seal nagu seda ohtu ei ole. Ja Poola mängis ka oma treenib mängu, et... Kellega nad mängisid? Üks, aga ma mäletan, Sotimaaga või? Võisime, ei mängid. Mängisid või? Võisid mängida või? Sotimaal pidi auk olema küll, sest Soti oli ju see, kes pidi Ukraina. Äkki Poola, minu mõttes mängis Soti Poola äkki. Aga ma võin eksida. Sotima meister, kui läheb meistrite liiga see ümberjoonistamine tänu Vene satside kadumisele ringi tegemiseks natuke. Kui läheb see tööplaan läbi, mis praegu seal UEFA's kuskil meestel laual on, siis Sotima meister saab otse alagruppi. Kuule, aga siit kiiresti siis läheme. Betsafe on pannud meile laua peale ka sellised koefitsiendid siia. Läheme kiiresti omse peale. Poola Rootsi, kes võidab? Multa! Poola või? Mina Rootsi. Ühesõnaga, Poola võidu koefitsient 2,50, Rootsil on 3,30, et no see normaal aeg jääb siis viiki 2,95. Küpros Eesti, ja see on päris huvitav ikkagi, Küprose koefitsient on 2,65 ja Eesti 2,90 ja viik normaal ajal 2,95. Ja Eesti võidab Küprost, eri koefitsient on 6 eurot. Ja saab panna maksimum 5 eurot mängu. 6 eurot on koefitsient. UEFA 6,0. Ja, Eesti võidab Küprost. UEFA on 6,0. Ja saad 5 eurot. Mis sa võitsin? Õige. UEFA 6 eurot. Koefitsient on 6 eurot ja 5 saad panna. Aga me saame aru. Ei. Ma tulen sulle ka täna. Oi, oota. Me saame. Raavo, sinu eest närivad teised õnnal. Kalev, ma aitan su välja. Sest me saame seda teha juba järgmine nädal. Sest järgmiseks nädalaks on vahepeal toimunud Premium liiga järjekordne voor ka. Ja seal on ikkagi Levadial on tõsine mäng. Noote, kas te leppisite ära vahepeal Otiga või? Kuule, aitab sellest teemast, küll täitsa nalja teema. No. Kuule, aga teilt ka ehk, et me koondisest saame kiirelt üle, kas kaotuse valust või sellest rõõmust, mis selle omsega kaasneb. Mõtlen, et Paidele pigem tuleb väga raske. Siis juba reedel tuleb, no Paide jaoks on tõepoolest nagu, teil on liiga kõige nõrgem sats vastane. Kui sealt midagi piinlikku tuleb, no siis peab midagi... No saa muidugi presidenti natuke moosid, et see tuleks midagi piinlikku. Oota, millest te räägite? Mis ma praegu vaatan? Kalev Paide. Reedel on Kalev Paide, esimene mäng, vooru esimene mäng. Siis on laupäeval... Kus te mängite? Sportlandil? Kalev mängis poole. Laupäeval on Leegi, on Nõmme Kalju. Nõmme Kalju on meil tänaseks olukorras, kus ta meid kõik intrigeerib, sest me ei oskagi arvata, kas ta päriselt ongi nüüd sel hoval oluliselt parem sats. Ja siis tuleb Levadia Tammeka. Tammeka on raske vastane, seda võib sulle kaamuse rääkida. No ütleme Tammeka, mis ta mängis Flora vastu, siis ei saanud nii väga midagi aru. Aga või siis Flora lihtsalt mängis nii palju
paremini, aga ütleme, kuidas... Ei, ma pean ausalt ütlema, et ma panin Flora ja kui ma vaatasin Tammeka Flora mängu, kui te 2-0 lõitis, ma panin teleka inni, sest ma vaatasin, noh... Ma arvan, selle oli sukkest esimese mängu, noh, aurat seal ümber igapidine, nii meie poolt kui nende poolt nagu. Aga kuidas Tammeka mängis muidugi Paide vastu, siis see Cartoon Network oli esimene poolaeg. Paide ju... Oli. Seal oli ikka raskust. Me rääksime teevord läbi, hästi lühidalt võtsime seda päeva. Kuni 60 isegi, siis muidugi hakati aurude peal mängima ja Paide... Paide üks kohe ära. Kams ütles, nad ei jaksa niimoodi mängida, nagu mängisid. Meie ei jaksa, korras. Aga sellest startu nagu väga-väga hästi, et ütleme, arva näed sellist pilti, kus nagu nõrgem meeskond, eeldatav nõrgem Eestis suudab ikkagist tugevama meeskonnast konkreetselt domineerida, et sellist pilti näeb nagu väga arva Eestis. Aga me, kui me vaatame kellega... Mitte rahukamsed, Paide, mitte maatehärist. Ei, ei, kõik ei, sa rääksid õigesti, aga me mängisime keskendatud väga kevasti. Siis see on trans. Väga raske. Ja teil on ju küll olnud transiga mänge, kus nõrgem... Ammu ei mäleta. Kuidas ei ole? Eelmine aasta. Ei, transile me... Oota, kus see oli? Kuidas oli, kui te kaks tükki läksid? Viimati minu mõelest ei siis, kui mina ja Krusnov veel eemis oli kaks tükki. Ei, kui transile oli kaks tükki üleks, see oli see üleid aasta juba. Ei, vabandus, oli varem 2002. Ei olnud see, mille see mängu, milles Kalev räägib, see oli 2000. Sa mõtled, kunagi oli mingi 2-2 kuskil ale kokki. Jah, see oli mingi 3-4 aasta tagasi. Kurat, aeg läheb, ma räägin. Kalev, see oli siis, kui mina veel mängis. Aeg läheb, vist. Okei, trans. Ma arvan, et eks seda näha, neil eks jäi selle vaadiga mäng ära, et mis see mängurütm on, tihti see võib olla nagu kahte pidi, et seal võibolla ei ole kõige nagu paremas hoos, aga samas võibolla oled nagu värske ja tahtmist on palju, et... Plus, teil tuleb ka palju mängijad koondistest, U21 A-koondis. Ütlen ausalt, see alati koondisest tagasi tulles, kas enda mängurütmi leidmine on selline nagu väljakutse, et no Narva puhul alati tead, et see selline... Nii kaua, kui need mängus püsivad, on väga raske vastane. No, te hakkate alles neljapäeval trinnidega. Ma vaatasin siit. Valitsev Eesti meister pidas vahepeal isegi ühe kontrollmängu. Ja. Panid pidas tähele, mis seal kõige nagu tähelepanuväärsem Eesti jalgpalli tuleviku mõttes oli. Ei. Kus sa oled nädala vahetus? See on Aube Meangi punts Auba või? Auda Aube Meangi. Palju jäi? 4-2 ja neljas väravast ühe lõi. Patrik Kristal lõi. No võt. Kui vanad on? 8 või? 14. Ei, no siis on, aga siis parada nüüd liigas väljakule. Mida sa kardad? See on noored, see on tulev. Tõi panna. Nii tõime nii keeri luba, et saaks teisi liigas mängi. Jah. Et see kaks kuti küsisid eri luba, on ju meie, siis Toni Varjun Florast ja siis meie kutil öeldi, et saad mängida, kand U21, et teisi liigas ei tohi mängida, sest muidu üle koormus läheb liiga suureks ja Toni Varjun paugutab igal pool. Ta on tuge. Nagu... Kuule, Joel, aga enne kui me siin otsad... Ma ei oski midagi öelda enam. Nagu... Joel kasutaks juhust ja liigat on nüüd vastavalt 3 või 4 vooru mängitud. Et kas liigas midagi on siin nüüd üllatanud ka või kuidas see nüüd meil minema hakkab, et me oleme siin... No see, et Flora on täis edu, on pisut üllatanud. No. Meid ei ole. Veel ei ole, jah. Ei, ma arvan... Mis on näidanud, kui mõelda just esimese otsa poole, just nagu oma kogemust rääkides, me oleme mänginud eks ju Kalju ja Paidega juba esimestes siin voorudes, et mõlemad mängud on olnud tegelikult väga võitluslikud, väga võrdsed, väga hea kvaliteediga. Eks siin sellest Kaljust on palju nagu räägitud ja ma arvan, et Kalju sellel aastal on kindlasti kõvasti tugevam ja rohkem teemas kui oli eelmine aasta, et seda näiteks ma arvan see meie mäng ka. Neid tabeli lõpuvõistkondesi eks ju oleme mänginud Kaleviga, mis oli üsna nagu ühe suunaline. Algus oli päris selline ära. Korraks oli, jah. Et ütleme nagu selle tabeli lõpuvõistkondade kohta ma nagu veel väga nagu ei rutaksin nagu midagi ütlema, aga nagu väike kartus on, et nad võivad sellel aastal jääda nagu kramike maha sellest ülejäänud. No, nagu... Ütle välja see, mida ma ainukesena siin igakord korrutan, et 10 satsin liiga palju. Ma ei näe, et see oleks nagu parem, et me, kui me seda nagu vähendaks, aga fakt on see, et me lihtsalt peame seda liigat saama ühtlasemaks ja tegelikult ju vahepeal liikus see sinna suunda, et me see nagu keskmikud panid juurde, aga nüüd läbi nendega keskmikud ära kukkumist ja kui mõtleme, et Leigan andis järgi Viljandi kukkus ära, Tartu läks kramike nooremaks, et pigem nende ära kukkumine on minu jaoks nagu valusam liiga mõttes kui see, et kes seal nagu allpool on nagu tõuseb või mitte, et ma arvan, see tugev keskmik on see, mis meie liigat nagu edasi viib.
Okei, okay, väga arusaadav. Me siin oleme hästi palju lahkasime siin erinevaid, kes täiendusi, kes võttis, kuidas asendab teile nagu selline sensatsiooniline asendus nagu kuidagi ära, et andsid sappiline ära on ju, Märten läks ära. Ja siis on, hakkas igast vendiselt läbi käima, eks? Ja noh, nüüd kes siis sappiline asendab? No ütleme nii, et konkurents on seal tihe ja ma ütlen ausalt, eks meil on ka päris palju peanuputamist, et kellega, millise, kui sa räägid ründaja positsioonist, et millise ründajaga minna. Et, ma võin ära öelda sulle. Ma tean ka, kellega no, Kalev läheks. Ei, me oleme küsinud, millal Rauno Alliku saab oma võimaluse? Ei, ma arvasin, et Kalev tõuseb püsti ja ütleb, et Otto Rauno. Sinna ma veel jõuan, ma tahan küsida. Otto, mis sa naerad? Ei, ma ei naeragi. Kurat küll. Mis sa naerad? Poiss näitab see aasta. Rahu, nii. Ei, aga sellest, et ütlen ausalt, see, eks meil treenerite toas on päris palju peanuputamist arutelu vaidlusi sellel teemal, et ma arvan, igal ründajal, kes meil valikus on omad nagu plussid miinused, et Lepiko näol ma arvan, on tegemist nagu väga hea ründajaga, kes lihtsalt vajab praegu, ütleme, mängurütmi ja seda, et ta saaks olla väljakul, et ta ei ole nagu väga olnud, aga ma arvan, tal on kindlasti potentsiaali lüüa nagu korralikult väravaid. Noh, Alliku puhul see mees sa võid panna ükskõik millisele positsioonile, sa tead, et ta täidab oma rolli ära, ta oleb ära, vaid ta aitab võistkonda alati ja Koskori puhul samamoodi, et mees on näidanud, et ta suudab Eesti liigas korralikult lüüa, eks tal võtab aega kohanemine meie võistkonnaga, meie mängustiiliga ja kõik see, et ma arvan nagu see kolmik ja kui mõelda ka sinna Šapovalov juurde, et meil nagu neid käike ja mehi on, keda võtta. Šapovalov mängib Eesti liigat juba ju. Pole näha onki ju. Ma nägin Eesti liigas oli väljakul, oli ju. No et saaks noor mees minuteid, et kuna ütleme, kui vajalda meiega võistkonna peale, siis meil sugavust on, meil on nagu häid mängijaid, kes saavad nagu pingilt tulla ja paratamatult keegi kuskil mõned minutid jääb saamata, siis on vaja, et ta saaks selle nagu esiliigas. Aga kuule, tundliku natuuriga ka, et kuidas teda nagu rõõmsana hoiate? Ja iga tahes see on asi, mille peale me nagu sellestus peame mõtlema. Ütlen ausalt, et meiega treenides ollest ei ole ühtegi nagu muret või mingit draamat või asja olnud, et mees töötab hästi ja tubli mängudel on läinud ja teinud nagu korralikult, et ega see ei ole ainult tema puhul, et me peame kõikide mängijate puhul arvestama, kuidas me nendega käitume, millal me saame neile minutid anda ja vastupidi. Aga nüüd, kui suur oli ikkagi vaidlus treenerite toas, kui kõva vaidlus oli, et kas saadame lipu minema või ei saada? No seal pidime vaatama, et kui meil oli juba põhimõtteliselt kolm ründajat olemas ja need nii-öelda noored ründajad, kes nii-öelda Kuressaares tulid, et kas neil on targem olla meiega pingil mängida esiliigat või mängida meistriliigat, siis tundus see, et nad saavad meistriliigas mängida natukene nagu targem. Jalgpalli ekspert, businessman, ütleb igatahes kommentaariumis, et männilaane oleks pidanud jätma ja esiründajaks tegema. Männilaanel on kindlasti nagu, ütleme, võimet olla nagu, ma arvan, hea ründaja, ta on näidanud, et ta on Kuressaare eest löönud nagu päris palju väravaid, aga jälle, et nagu selles teissuguses keskkonnas, kus sa mängid nagu tiitli peale, et seal on sul vaja nagu väga kindlat venda, kelle peale saad sa nagu loota, et ja tõesti nagu ütlesin, et praegu see valik on nagu päris suur, et seal lihtsalt tuleb mingid valikud teha nagu. Kuule, ma tahtsin korraks, küsi. See välja loogik oli, et ta ei väga teil tegelikult saanud ei ole. Ja no see oligi see loogika, et kuna varasematel aastatel Koostja on olnud noh, ütleme kindel mees, kes mängib sellel aastal ka Miller on seal üleval pool mänginud ja on mänginud hästi, et Henri samamoodi noor mängija, et ma arvan, ta on nagu saanud meie keskkonnas treenida teha nagu süllestutus järgmise sammu, et samamoodi tal on vaja nagu mängida, ma arvan, tal on võimekus mängida nagu Eesti Premium liiga tasemel väga hästi ja ma arvan, et see Tartu käik võiks talle nagu hästi sobida. Ma olen Flora kodulehel, Eesti kõige rikkam jalgpalliklubi, kõige rohkem raha on neil. Ja Sander Posti ei ole treenerite nimistus siin kodulehel. Kas te lasite lahti või on see lihtsalt mingi näpukas? Ta on Gruusias praegu. Ta on uuaeg nõe koondisega Gruusias küll. See tuleb maha just kohe. See käib niimoodi, et läheb Eestist ära, siis läheb ära. Selles peitub riikus, võtaks ära. Aserbaidžaan võtaks ära kuule lehe pealt, pannakse tagasi. Niimoodi. Aga jah, see vist on kodulehe tegijate väike apsakas. Lähen käin kontorist läbi. Aga ma tahan ikkagi teada, kuidas te, vaata eelmaastal oli palju nalja, selle nalja nii öelda, et Levadel on nüüd nii palju treenereid ja värke. Nüüd on teil juba kolm, et kuidas te oma töö jaotate seal, et mis sinu roll on, mis posti ülesanne on, noh enni me saame arutan peada. Neli on neil. Noh. Neli.
Ja ütleme nii, et Sandri täiendus on olnud nagu värskendav, et nii inimesena kui mõtetena on andnud meie võistkonnale juurde. Kui sa küsid, et mis meie rollid on, siis eks me nagu, kuna annales nüüd värske täiendus, siis see töörütm veel nagu nii-öelda kohaneb ja mängime sisse, aga eks nagu iga tavaviiskonna puhul enam-vähem see välja näeb, et abitreenerid valmistavad, et treeningu ütleme siis algusosa viivad seda läbi ja siis mingil hetkel anname selle nagu üle peatreenerile, et Jürgen seda protsessi kõike nagu juhib ja seal siis neid ka ülesanded võibolla kohandab ja jagab, et mina isiklikult rohkem vastutan vastaste analüüsi eest ja selle esituse eest kui ka siis nagu standardite eest, et see on, mis see, mina... Olema ausad juhul, see hakkab silma ka. Töö on hästi tehtud. Vastaste analüüs ja standardid. Jälgige Flora mängi. See on tore, kui standard on. Kohe on püsti. Me jälgime Levadia pinki. Need on kohe teile kohe... Need on kohe neli. Ma panen Swissist teile toa ka kohe. Rahu, ma pean seda rääkima, sest et kui sa panid tähele, kelle ma panin Eesti meistriks oma ennustuses. Kelle ma panin Eesti meistriks? Ma ei mäleta. Kõik kohad olid ära võetud. Kailuti lubatud ja panin Flora. Et tõepoolest, kes nüüd mõtleb, et järgmise nädalavahetuse premium liiga mängud on ühepoolsed, sest igas paaris on selge favoriit olemas, siis selleks, et te saaks aru, et intriig on ikkagi täiesti kindlalt olemas, toon lihtsalt ühe näite, et kui Paide kaotab ja Kuressaare võidab, siis Kuressaare läheb Paidest mööda. Kelle Kure mängib? Kure mängib Pärnuga. 10. aprill muidugi. Ma arvan, Pärnu võtab ära. Oota, räägime natuke ette siin nagu suurtest mängudest ka. 10. aprill on Paide ja Levadia ka. See on ikka, noh. Sellest teeme eri saate. Ma arvan, ma loodan. Siis on vaja siia uut inimest vahele, et siin pingad jääks kontrolli alla. Ei. Siin ei ole. Siin ma olen, vaata, me olime erinevalt siin, me oleme näinud väga erinevaid nagu stuudiosse sisenemiseid. Eelmine aasta, kui oli esimene mäng, mängiti seal lumeses. Mäletad, kui teile pandi 4-5 poole? Lumeses. See on lumi, see on päike paistis. No ja päike paistis, aga no 4 pandi esimese poole. Mis sa nüüd tahad öelda? Ei, no mis tahad öelda siis. Sema tuli. Ei, ole Kalev, selles aus, kõige suuremad sisenemised on Toomas Varal nende igasuguste mantlite kasukate kõige asjade. Ei, no üks kõik kuhuna. Vaata, oleks meil siin sellised nagu need kaamerad, mis jälgiks kogu aeg seda, siis no see sama 4-0, kui nad tulid. Et siin ma tulin nagu Conor McGregor. Ei, no mõnusalt. Ma ei liialda. Ja siis tuli see mees, tuli ikkagi aasta lõpus karikaga, pani selle siia. Ma ei liialda. Ma võiks jätta uudised lugemata nädalvahetusel ja esmaspäeval, kui ma istun siin enne, kui kams kohale jõuab, keha keele järgi ma ütleks koori ka ära. Mis Paide mäng oli? Ihu, jõsi. Tammega ka. Tehke järgmine kord, võtke Tommilt telefon ära ja siis Tom peab veenustama Tammega seda kerdi mängu. No nii, aga tundub, et tänased jutud on räägitud, et kui me nüüd midagi päris ära ei unustanud, siis saame otsad kokku tõmmata. Jah. No räägi. No. Kalev, aitäh sulle. Jah, siin... Korvpalli treener Andres Sõber, siis kus on Kamps tellis endale ühe raamatu, et siis... Ma tellisin ka muidugi Andres, aga... Mis selle raamatu pealkirin? Viimased 5 minutit või? Treener, otse ja ausalt. Ala pealkirin. Aga kõige parem on minu arust see... Hea Kert Kamps. Loe ja õpi. Ei ole, ole aus. Loe ja imest. Loe ja imest. Lugupidamisega Sõber. Aitäh, Andres. Nii, ongi kõik, jah. Kohtume juba esmaspäeval järgmisel, kui me teame, kas Eesti mängib viimase Euroopa viimase 7 satsi julgas või natuke väärikamate vastastega. Ja. Juba selline negatiivsel toonil. Ei, kuidas? Ei, vaata. Aga vaata, aga peame kõigle. Ei molla, aga... Vaata, ühe asja tuleb kohe meil tuletada. Eelmise saate alus kõsju. Jumal õigesti tehti, et koodise peatreenerile tehti uus leping märkamatult ära. Ja kui nad nüüd kukuvad mudasse, kas me järgmine esmaspäeval ütleme, et äkki oleks vaja vahetust? Ei. No ega need asjad nii ka päris ei käi. Mängupitte on kukkudes paremaks. Ega me ei saa loota. Kes me oleme? Miks me peaks seda Küprost valiitu oma? Me ei ole. Olemegi. Oleme sama võrdsed. Ei vaata. Me pidime ju kõiki võitma. Põhja-Makedoonia. Seal mängivad ikkagi seeria vennad, sul keskvälja samamoodi. Mängivad need samad Apollid, Omonia, kes mängivad tavaliselt Euroopa liigades alagruppides, Champions liigades alagruppides. Ma ei saa arvasin, et ma ei oleks uskunud tõesti ausalt, et nad on nii distsiplineeritud mängijad ausalt.
ja kõik, kes kas või kiusu pärast tahavad jonnida ja ütlevad, et ah, et seal mängivad ainult Flora mehed ja... Kule, ärme nüüd kujuta endale ette, meil pooled vennad ikkagi omaks võtta on ju kõredi nagu löögile läheb. No nüüd me saaks praegu uue saate siit, me saaks uue saate. Aga... oota, oota, ma tahtsin lihtsalt seda nagu meile kõigile meelde tuletada, et isegi kui teile sealt mõni mängi ei meeldi ja te mõtlete, et kurat paras oleks kui kaotaks, siis teelt see ei ole nii. See on nii, et me tahame, et me mängiks järgmises tsüklis Põhja-Iirimaa, Kreeka ja Kosovoga. Just. Sest me tahame, noh, me kõik oleme Põhja-Iirimaal käin mängiva. Me kõik ei ole, Kalev nagu ikka ei ole, eks ju, teised kõik on. Aga et me tahaks ikkagi, et me mängiks väärikate vastastega ja lõppkokkuvõttes, noh, me nagu teame, et kui me jääme San Marinoga mängima, noh, siis me ei lähe paremaks. Jah. No, nii on, nii on. Nii et loodame, et see leping, mis tehti ikkagi, nüüd saab nii-öelda allakirjutatud korralikult ka peatreeneri poolt ja me tuleme sealt siis võiduga tagasi. Kohtumiseni järgmise esmaspäeval. Aitäh, nägemist. Nägemist. Mängus sees. Avasta Betsafe.